Mani bara nai thong mani bara kai to ni yak bai she nam ja be lai mui chang mani bara nai thong mani bara kai tor chong dir ma roge be lai mui chang mani bara trong kha than sang nani cái giang ma bi xin tươi cứ nơi cái sang kha cái tơ trong kha than sang nani cái giang ma bi xin tươi cứ nơi cái sang kha cái tơ trong kha abo bai no kai tor sun no dagiwo kubui khe tong na tui kai tor sun no sawo abo bai no kai tor sun no dagiwo kubui khe tong na tui kai tor sun no sawo to bai khe tong nani no khong nai thong nani oi to bai khe tong nani no khong nai thong nani kai to trong kha than sang nani kai giang ma bi sin tươi cơ nei kai sang kha kai to trong kha than sang nani cái giang ma bi sinh tươi cứ nơi cái sáng tha cái tơ trong kha than sáng nani sawo iksai ung nai rong no sang no ham jang ma tui cứ nơi borom ro nani elem bago sawo iksai ung nai rong no sang no ham jang ma tui cứ nơi borom ro nani hoi to bai khe tong nani khong nai thong nani oi to bai khe tong nani no khong nai thong nani kai to trong kha than sang nani kai giang ma bi sin tươi cơ nei kai sang kha kai to trong kha than sang nani kai giang ma bi sin tươi nơi cái sáng kha từ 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 nơi cái sáng kha
sa Zora sopai ke Joto nilang mao Kai tor nang jake Ma phawai ka ge Kuni kai shana Nukung kita nga Oko elem bago tongo Jishu sengo
kaito ni hamjak mung pei fola kuta ni kurung lai mung norok bai tong tong o barat makata ne bising tu chung o pratmai ni bagi chung suri wo ari te jamuna ni langmao kaito theibo kubang ma hamar retung tei borok sini simi kuthal nokum kuthal paribar namjak nai aborok ni loge kaito ni hamari ni bising tu borok kuthal langma ni lamawa hintung ne borok ni bagi chung suri lai nai Sensar no snam nai kaito Yafang ni simi sela bai beroi no thik sai tum hunoi nung nai no abahai keno tin nini sajuk jamuna te nini sajla arif nini songfang buskango kaijagui kha tangsa ungna hunoi rai ruma bai pachalai jak nini hamari bai borok hamjak mao tansa untung kaijak langmao kebamung kurui umui o sengsara borok ni hamjak mung nini hamjak mani mari untung kublai sa kaito tei fola utar bai kurungai mol brum kaito kaisa umui kuthang tong plainai songdari sadla subrai Jesus Kristo ni mungoi amen Masih hormani chapter 5 verse 21 to 25 and 28 to 33 ko bokro ko hai hini sijak tanggo hik song sai chungni ko Kristo norok suri tongma bai norok kijing norok ko khna laidi o hik hunjang nai rok subrai ni ko khnama haino norok sai chani ko khna di tamni hunba Kristo mothani bokro unga haino saibo bihigni bokro Kristo sakbai thang mothano muthangnai sa mothang kha bini busak motha Kristo ni kok khna haino hik khunjanai rok saisani kok mase ma khna thai klayo o sai khunjanai rok Kristo bo sakno roi mothano hamjama hai haino norobo nihik songna hamjak di Omo tuike sakno hamjama haino sai hunjanai rok hikno hamjak thai klayo o hikno hamjaknai borok bo sakno hamjago busakno naslai khoroksa phano kurui abo yawi bo abono sarwo khanduo nayo abo haikino Kristo mothano bo klayo tanu hunke singbini busakse bini bahanti bekrengni elembago hai hnis hamahai omuni bagani no boro buma bohoi kagoi bihibai thansa ngai haike akuri kaisa ngai elembang okok kaisa bele kotor haike ang abono hai hne rombo abo Kristo bai mothani kokse hai phano norni bagoi bo okok no sai hunjanai ro sakna hamjama hai joto no hikno hamjak thai klayo phia hik hunjanai ro boro joto no saino sakna ya tang thun omongka kaitoni kopathar
ni purima. Chapter 10, verses 6 ni semi, 10 ni jora. Fiaba agi takchang jakfru hai gunui sajakna. Kaito borok no cela bai beru ke snamka. Omani bagino borok buma gufa bai kagui bihik bai tansa unai. Hake akunui kaisa unai. Abani bagino borok tei kunui liya kaisa se. Abani bagino kaito tepamano borok tas kaktum. Borok noksingo kifilui tangke sakrirok Jisu no abani kok singha. Subraini kotomakaha. Subrai Yesus Kristus lobzaku. Kha tangsa mungai borok. Tibot kakam jotono. Tibot kakam. Boksana ni mucingnya. Borok na ang lamsogo Catholic mota ni bisingo. Borok no kaisa sengo. Kaisa kostum. Arif te jamuna tangmui oro norak acuka. Tamuni bagi ora faika. Kai jak ngani. Yang bok bango okra cakra rotomo kai jaka. Tamui o noktar ni bisingo borok kai jaka. Kai jak ngani fai. Tamui borok ora faika. Yes. Sedeman borok tangi waro chung sao jekuno je samung kaito ni Mumbai sengke kaito chungno mutang jaknai. Bujiga ta. Borok noi nagradi tini simi borok noi bagi se. Simi kebangan koksan mutumnya. Simi kaisa jekuno chung poito play kaito ni loge sengke abo kaham thai manai kaham thai renai buthai kaham renai bujiala te chung chaya chukya chinilang mau bai purbo kaito chung chini loge fai chung no chubanai chung no bini hamari ni remui ora faija bujiala te tini ni simi korak no ya kaisa se amano chung gaspol naka agino nang tangsa kaisa saicung tangui berai kok thungui tangsa se jefru tangsa unyaui saicung tangke afro kisa doubt faina nokung ni bisingo doubt faina je jakao je nokung ni bisingo doubt faike aro kisa walai ma faina kisa se jotona kisa no senglaina आपने बोलो थोर उमोई फाइनाइ तो मोइतो नरती तिनी सिमी जकुनो नंग सामिया चाया क्लाइके नीन बी लगे सादी और ठीक साइड इतना सादी ते कोक साउई तंसा के तोमने कबाहाई तंसा के तोमनान के चिनी नकुनो किसा सुरी के चिनी नकुनो किसुनो तंसा उमान वो संसारो bangma samung tongo ba saicung tangan alada klaiman bangma tongo mobile tongo ar guri rok ni dol rok tongo ar mani rok tongo samung rok ni uplogon tanke obin location loge tong dia dusure loge tongmaya te tini simi kaito norok loge tongtum abana ani hamjak muni ani hamari te kai tini borok ni beskam te kaito ni beskam borok ni kaila bari sungseng lain kaito ni seleng wachai te motani borok ni beskam norok kunui kaila mong sakramen ni besing te kaisa bai
hamjagui tei chubalayu tongnai unui kha chongmano kaitor hamari rui kuthar klaitun Surah Yesus Kristus ni हमारे भाई नौरक ni kaicak langma kuthar untun. O sacrament ni disintui hamjak lai thei kaicak langma ni raidano balaiton mani kaito norok no fandrutun. Achai makatal sacrament ni disintui salsa norok motani borok ungka. Abahai keno tini o kailaimun sacrament no yajagui norok subrai Jisuni hamari tei motani muchumani disintui kuthal tei kuthar langmano manai abani bagai motani khamkha ungyaui kafam srangui osima de kaijak laina fai kaijagui nokhungni parjar rujui norok koroknui tuyasak hamjagui tei borong relayui tongna de gosi gosi tinango norok ni nokhungo cherai achai ke norok abono kaito ni hiali hunoi yachakna ni tei kristo ni raidatei borok klai tisana de gosi gosi norok Kunai kuthar kailaimun sacrament yajatna muchingma bai norok tabu mukhang bai mukhang naga thandi ani klo sani wilau okay ari nono ani hik nui yajaka tinini simi kakchangma te kakamfru bial te alaidafru kaham te kulum kusaprubo kuthang tongsak jora nono poito tanganu nono hamjaganu Tei borong klai tongano kunoi ang smai tango ang jamuna degarma nono anisai kunoi yajaka tini nisimi kakchangma te kakamru bial te alaidafru kaham te kulum kusabrubo kuthang tongsak jora nono poito tongatanganu nono hamjaganu te borong klai tonganu hunoi smai tango amen Kristo motani sikango norok o smai tangka kairok magnang kaito norok ni smai no krak klaitun te hamari kuplung lutun afa sajla te falakuta ni mungoi kaito jena bojlo klaika bororok abono ta sikatun norok korok nui omani saki nui gode gosi Kosu Just Hamjuk Kuthar Hamjat Mani Mari Tunui Kaisa te kaisano yafar mani o yaschanno hamare viswagi Afa Sajla te falakutar minui Jamuna degarma ani hamjak tei poitoni mari hunai o yastam no kandi afa sajla tei falakata ni mongoi sari tei falakata
Arif ani hamjakma tei poitoni mari hungoi nung o yastamno kandi afa sajla tei falakata nimongoi amen. Hamjak maknang kaito o chamri tei hamju kuthal kaisa te kaisa sakno kumtango hamari rijiri afa sajla tei falakata nimongoi amen. Arif nung o kumtango anika yaparmani mari gunoi kandi afa sajla tei falakata nimongoi Jamuna o kumtango anika yaparmani mari gunoi kandi afa sajla tei falakata nimongoi Ini bisnis ke belai Oktober ini tahu Arif saya buku dongna bro ini kaisa rumah Islam tahu yang nanti yang kita nanti ini kaisa ini kalau kanai kamu tino tahu sini saya asal orang kaya kan ini bagi sumber boleh saya naik ini macam ni dia boleh ini bagi sumber boleh naik kenapa ya kau boleh Kabeba gor baik hamzat na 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 Asba musangla asba gothogla asba musangla asba gothogla kaitar songwera mara asnai thoktela kaitar songwera mara asnai thoktela sai sung tong lai mani kunai kai sapi ni engkha sai sung tong lai mani kunai kai sapi ni engkha kai ter song ro mara asnai thoktela kai ter song ro mara asnai thoktela Kusuk hasimino Pesai nei song zago
Kusu khasimino Hei sai nei song jago Kai tor song người roma rok no Ke botas kath Kusu khasimino Hei sai nei song jago Kusu khasimino Hei sai nei song jago Kai tor song người roma rok no Ke botas kath Sai sung tong lai mani Cứ nơi cái xa tí ni ưng kha Sai sung tong lai mani Cứ nơi cái xa tí ni ưng kha Kai tor song người roma rok Asung nai thok te la Kai tor song người roma rok Asung nai thok te la Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Nu khung ka ham ti sa wu Hamari no man thun Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Cứ nơi khá bạc xa khe Hei sai khá than xa khe Nu khung ka ham ti sa wu Hamari no man thun Sai sung tong lai mani Cứ nơi cái xa tí ni ưng kha Sai sung tong lai mani Cứ nơi cái xa tí ni ưng kha Kai tor song we ro ma ra Asung nai thok te la Kai tor song we ro ma ra Asung nai thok te la Asuk ba mu sang la Asuk ba go thok la Asuk ba mu sang la Asuk ba go thok la Kai tor song we ro ma ra Asuk nai thok te la Kai tor song we ro ma ra Asuk nai thok te la Kai tor song we ro ma ra Asuk nai thok te la Share lagi pendidikan dalam pasti kota di presiden sebuah program panai sehingga perlu pamernya operan lagi. Lihat dia apa aja, ya kan? Ya. Hambai, dapat air lo. Hingga cakup hari ini duduk di bagai sampai untuk kai kamar ini. Mungkin itu betul baik. Tahu pandangan mana bising lo kebo. Tak sampai di ani nogo banyak mai. Tahu ni mo asana kita.
chẳng mà ưng khá bê bác bay nó cả ham hơn giang na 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 bi khứ nơi khó rau shani sini ra gửi nâng con khe bữa sai hơn nơi khó rau shani sini ra gửi nâng con khe bi khứ nơi khó rau shani sini ra gửi nâng con khe bữa sai hơn nơi khó rau shani sini ra gửi nâng con khe aro kai torni hamari tongo aro kai torni hamari tongo tak chengo ibi baya dom kene khatan shama tak chengo ibi baya dom kene khabak shama Yung kay tora boromi barani bekreng bay buri khoroksha belai nai thoke shunam kha shubra yung kay tora boromi barani bekreng bay buri khoroksha belai nai thoke shunam kha aboni bagai no borok ma phabai kagai hibai thanjango aboni bagai no buri ma phabai kagai shai no borom khayo aboni bagai no borok ma phabai kagai hibai thanjango aboni bagai no buri ma phabai kagai shai no borom khayo tak chengo ibi baya dom kene khatan shama tak chengo ibi baya dom kene khabak shama kene khashoi like do posini mong rakhi abo kai twani hamari kene khashoi like do posini mong rakhi abo kai twani hamari tak chengo ibi baya dom kene khatan shama la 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 dong thongo bongni kalbari jotikiso holy infants catholic church no jotikiso sacrament pakya ekmatro sudo nukhongo okra sagar nga sibat tai mo phane hamari simsi nango ta sung abo khaina phajung thanglai ang pulana jorinai sini basement dong sini tako arimno subadi tai bukuk jomnan subadi opula segang sumumbati kongsa pranglane kering kaisa kai o pranglai noropono subala je kisa noropono subadi kisa prangai o mumo bor kering kaisa kai mum pranglai tam ni hindagi algal ga dongmani tako ari dongmani kering kaisa bor nu khongkhanyai mo nu khongkhane kai tuna hamari nango o pohorno tei bor nu khong khanya nangnai o pohorno tei bor dong kai so so bor nu khong khaktang mi tang siapa khol bai na tai sate sate kaisa taki ha dong kho sin ta ho are sin bukuk jomana hamjamana bisintei kaisa sokat bono sin biskango top kani nai hamjamana bisintei kaisa sokat nai singapur ya pokhrop tong nai oro dong top bukuk jomana bokani nai basement bon subadi sin ta ho arbno sing je somoy bo top kani Ya phango eden khai blung go ibi adom bai tha
to kunui kaisa khaimani Lea Hamari Tomto Teikak Sang Mabai Borok ni Langma Kuflung Untung Apa Sajla Tei Tolakta ni Mui Amen. Tuhan isi apa? Nini mungtara surga tu, nini hafai tu, nini musung de cukna hau mahai o hau bong tu. Pia hamen katur jadi amen. Subrayungi o hamadi mani to Saya pada saya tengkum saya, bin saya tu mana, bin babu, bin kakak, bin yong song suka sang dinai. Orang Bon boleh makan bau dinai, deh ini bayar dari dinai. Saya orang kamjong itu mau tujuh hargai, pakat di mana? Dia lihat bangla di mana, mungkin di mana? Aboni bagai no borok ma phabai kagai bini hikbai khansang gane Aboni bagai no borok ma phabai kagai bini hikbai khansang gane Tai borok mangkai sana kai to chong ma bai se kune kai sanggo Kai to chong ma bai se kunai kai sanggo Aboni bagai no kai to the pamano rog rog ta suka khun Aboni bagai no kai to the pamano rog rog ta suka khun Ya phango eden khai blung goi bi adom bai thang Subrayung kai to kunui kaisa khaimani ya phango Kaizak ma engkha be ba grok bai no kaham hunjak na ni nang nai Kaizak ma engkha be ba grok bai no kaham hunjak na ni nang nai Kuni kha thamsa na ni nang nai Kai to chong ma bai se kuni kai sanggo Kai to chong ma bai se kunai kai sanggo Sai hunjak nai bo hik no ke belugui bono hamjang na ni nangan Hik hunjak nai bo sai no borong thlai di abono subrai nayo Ya phango eden khai blung goi bi adom bai tha Subrayung kai to kunui kaisa khaimani ya phango eden khai blung goi bi adom bai tha Subrayung kai to hamari rumani Subrayung kai to kunui kaisa khaimani Bekasenggo nono
khabising lam sogei Bekashang no no khabising lam sogei Aske ang no Khatanggo Khatanggo Khatango Khatango Chati no goima no no ki sharingo khapang shawi manya tamong nai ham jang mani ma tong ti chati no goima no no ki sharingo khapang shawi manya tamong nai ham jang mani ma Manano nini bayani kothama Priyasa tongane nini bayani kothama Khatango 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 Sirap sapano nono kare ang toni manya khano jingjal phenange Sirap sapano nono kare ang toni manya khano jingjal phenange One sugar inaibo one sugar bailia methim na naibo methe balia Khatango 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 Bekhasango no no khabising lam sogei Bekashang no no khabising lam sogei Aske ang no Khatango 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 Khashiyayani bkha Nang vai ma Tong na hino Khashiyani mokolbo No no ma Nai na hino Jora jora
tamo engkha nini bagai kobor chana nangkha Shirik shirik boyar Ship shall fight Nini shakhar Shagolang fight Shirik shirik boyar Ship shall fight Nini shakhar Shagolang fight Resha ta khomte ya gobo mathia haju oshara kane nang nai thamani mochang mani an khano kobor khai kelang mani Nini bagino Ani shantu kodo Nini bagino Ani na thoma Nini bagino Ani shantu kodo Nini bagino Ani na thoma Tirik tirik khabo Tong thashanam kha Nini gorono Angkelik thang kha Tirik tirik khabo Tong thashanam kha Nini gorono Angkelik thang kha
mari với cơ làm thằng mà để mà nó ni ham rất ganti yago makia koto go ganti yago makia kai to tani ale nono kebo pailia nono tini malang ya ke nogo kiro ya nono oro manu sama di makani ko kainu o mana ani kai mate Kani hamzang mabuneng ani kani kapur mabuneng ani kani kaksang mabuneng ani kani tong tong mabuneng neng nong kani sensar shampili ani shakpangi nogotini nini kani shampili ani shakpangi nogotini nini kani Nashing nai ke nini moko sinsar be bale nugo nini mengai ja makanu ke moko pilina pogi tango nini korang angkana ke leja buka shirafayo nini kota angkana ke shamo tofano kata fayo Gerigani tani ani lama Bebang ini